Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya't ipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayok na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming mabalin amin, doming mabalin amin, doming mabalin amin. Doming mabalin amin. Mabalin namin. Doming, mabalin namin. Dom, ingkag papukisan. Sakpay ti ko na. Naggapu ako na. Ay, kuna ano di ka pa'y napanay barangay multipurpose hall. Da kami kan tatang ti kaunaan na nagtugaw iti nairanta at tugaw na kitag papukis. Aya, ay maya mo day ang aktibidad dagiti pulis. Saan dala a pulis? Barbero da pa'y. Hoy, katlibre pa'y. Ado ti maragsakan. Ta siyempre, dakil mo tabanag di sangga su tapiso sa malibrida. Imbes sa mapanday di barbershop, sana na? Kunampay, nanginamot nan ti pabarbar. Iso ang naglulumban sanda gitay lampong na lockdown. At dada aminin ijeng agpilpila. Dahil tati may sa nakapanunutan dahil ta libre aprang pukis. Tamanipod iti lockdown. Ado pa lang, di sana nakasubli iti trabaho. Ta nagserra ti pagtrabahuan da. Kat gapoy ti lockdown, ado tinaawanan pagsapulan. Kat siyempre, no adaman nastrakan da kasukat tinapukaw at trabaho da, amangan no di pa'y umanay apagbiag da ti matgadanda. Kat may kulasay pala na ito'y panagpabarber. Ta unaan da pa'y ti pagbiag. Iso nga ado, tilimampong. Kaskin ni Mang Atoy. Agpingping gulitan. Napan nga tamot nagpapukais. Nasabat ko. Masaya ta. Ado, ti malawagan ti ruprupa da ita. Awan to nga tan, ti makitak alampong hinton bigat. Bagman ta pinapuki sa matlaang dagitay mabilbilang abuok di tatuktukmaw. Unay kata mabilbilang abuok ako na mudeng. Katuwin mo, di ko nam jak bilbilangan no daytay makaununakan na makaturag. Awan tupay dua pulaw. Nakalalas nga gap-up sa di takalbo. Unay apan ang uyaw daytan. Noon yakit kami nakita ti ulo nga, agkalbo na ita ulo yung apuli Ne. Makalbo, manipod mo king aging katlulunan. Ngamlampong matan nga agpababa. Sakit ka ilalaam una papukisan no kwa. Nakadugan. Di ka kamanlangan. Nakat, papanamon nga di kat pumanaw ta mangal daw tan. Ay, sana ko na mabisain. Na? Mangal daw ka, siksik. Ay, arsagid launay mo't na talaklakayan. Pudnong mo't nagitimbagak. Ay, di nala mapanunot. Asyak nga asawa na ti may babae no saan anasaya at itsura na. Adda kayo matatang. Dito'y kayo namangal daw. Apag iso taggao akon. Sige tatang, padigwan da kay kumaydya inagara karnet baka linuto ni Rosa. Nga madda kay matayin. Awagan mi ni nanang, tao may matituyan. Sanin? Ay, mabit lang around. Pay karga akon kan Rosa di pagbalunan ni Tisidayaw. Sanin? Tatang. Himayak ito na napudot ti ulok. Anya ka di man tinapasama ka na kayo. Agpupudot sa ninanang yaw. Iswa sakmut yung tinagpupudutan na. Ay, anya di ko na yaw. Pudutan kayaw. Ay, apag iso tatang. Ah. Matang iti ice cream. Ay, edom.
Irwaram man ni tatang iti ice cream. Ay, sanan. Rosa. Di ko. Apay, Dom. Di mo kahit para manantay ida iti ginatang ko nga ice cream. Sana kastati kahit kung ibaga. Ice cream yun lang, ice cream yun. Sige, tayan barangay hul ti pagpalami isa. Kunak lang numayaw, awan ko ti pulot ti ulok di sa amot. Tatang, agsubli kayo. Mangal daw tayo pa. Ay, guys, kas lamang mangeg ko palang tinadadag sila pandak ni katuga nga kapimanaw itay. Imbes sa makipangal daw, wano alana ko madi ipadigumi si dada. Naruburuban kit din, tipasugnot na. Anyaman nga tanaya, di saan ta nagkinaawatan ka ni katuga nga kababae. Sikat lakada agpaspasog no. Sa bagay. Basta na sa tilumakay kan bumakit. Awan maya ta paabak ka na ko na. Non larikyarda. Awan sinukwana. Makatulturo ka talaga. Iridip ko malapit. Sino nga talaga umawawat? Saan mo talaga nakafundok? Hello? Hello, kasinsin. Siyak na ito'y. Ni Pipoy Guyugoy Portugal akasinsin mo. Malagip nakpay, kasinsay. Kasinsin ka? Pipoy Guyugoy Portugal? Wan, kasinsin. Miss Guyugoy idininang ko nga inasawa ti kabagas di amang mo. Ay sus, tinak sa malagay pa na kasinsin. Siyak day tay, nagdisnog king ka ide, uubing tayo pa ay. Gaputa, inabak na kiti, pinaangatan iti lawalawa. Ha? Sikal ni Ipoy? Tumpak! Pipoy insan, birngas ko iti Ipoy, siyak day to yan. Aya. Nakalagip ka man, insan Pipoy. Awan insan, gapoy ti lockdown. Intugaw ko ti nang laglagay. Anya? Kasano na ita? Linagip kayo akakabagyak. Among matay. Napaawid dagiti kaduan ngagtrabaho iti syudad iti lockdown. Kaputa nagsira ti kaduan na apagngatan. May sa ti pabrika apag nanaadan mi kan bakit ko di Manila ti nagsira. Iso kapilitan na nagawid kami dito Isabela. Kasta aya? Ay na, nagrigat ti biyag kasinsain. Ngaw, saan na kasumungko? Mas kundo amin ang akita ti panggadan. Kat wala. Kasta talaga. Kat si kaman ti kao dyan analagip ko. Sinapol ka itebbe. Kat, ay na, nag-asatak ta na ibulad at agos tinagan mo itebbe. Kinitak at agos ti profile mo Kat, masigurado kung ase ka, tagwapaw. Ha? Siyak ka talaga dito kasinsin. Nagkasat akon kasinsin. Umay kami man pumasyar kan bakit ko di tayo nyo insan. Oo na. Medyo limo kayo matante pa nagbiyahe. So kamay kayo. Talagang agbiyahe kami insan. Thank you. Inawis na kami. Bye-bye. Mama chup-chup insan. Bye. Ayan yan. Na-lockdown. Awan pagsapulan na.
nagtaros kami dito yung barangay hulo chairman. Ta di mi matamot ti balay da kasinsin ko. Sino ayatin san mo? Ni Domingo Portugal, chairman. Ni Dumeng. Ay, huwag ni Domeng, chairman, kasinsin ko. Inawaga kini Kalman, kat inawis na kami kin bakat ko nga agbakasyon dito yung nagbugsutan. Kasta aya. Chairman. Iso nga imay kami mo't adagusin Manugang ko ni Dumeng. Anak ko, di asawa na. Ay, ala, nagsayatan. Sidag ka niti swerte, lakay. Oh, tanghiwat mo bakit? Chairman, ay pasensya kayong kinabakat ko Samsampi tao. Ala. Itulod kayo ni Jibalay da Dumeng. Di kay agrik yarin. Siyak ni abirat mo akarya, Rosa. Ay na, nagpintas gayam dito'y ayan nyo. Kung naklano marigrigat ti tattao dito'y, nagbugsutan mo't ngamin tinagan ti barangay yaw. Ay napo, nagbabaknang kayo mo gayam. Saan mat, abirat karya? Nagpintas to'y balayo. Sa dudwa kayong agnanaad. Ay, nakalawlawa. Saan mat? Mabisin na laki din, Rosa. So, sarkan, mangal daw tayo, kabayatan ti panagsasarita tayo. Apo, naggasat kami ngayon may dito. Adulaki dito, mabalin apanggadan dito yan insan. No nagagat ti tao. Nagagat kami kan karya abakat ko insan. Nuriga ti biyag ti pagsaritaan. Awan, sinukwan ka na kami. Mayat Ay sos, arigat medya syudad. Nalasatan milata. Agasam jay 5 ang iwat nga grama ni bakit ko. Ngayon laslasat ko iti bisain. Ay sos, katnay. Biyag kami pa'y aging gaita. 5 ti ang nakyaw. Ay, uwan, bayaw. Kasanumot aya. Hat na yun ni kasinsin mo. So, anak 5 kami adagos. Alright, nagagatak bakit? Insan, nukas kasano, dito'y kami agyanan. Mabalay. Mabalin. Nabigla lakit din ni Rosa lakay. Agasam, bigla nga adda ka balay da. Un nga raw. Sakit. Pampundan siya. Taima-ima damay. Imbag no adda pang gadanda. Agsapul ka no iti panggedan na. Di kasinsin ni Dumeng. Kat, jengay ipag na. Ay, mabalin nga agsapul mo't iti pagkwartaan na. Wano saan, tulungan na ni Rosa nga ta, kadag iti trabaho iti balay ko na. Mabalin mo takas ta. Tulungan ni Dumeng ya kasinsin na. Takaasi mo. Kadag iti aglabas, agawisak iti agpapukisinsan. Nalakalaeng, agbarbero kadi taro bayan nyo. Oo na. Sa bagay, aron sapay mo ti sana nakapapukis iti libre. Idi may nagpukis na iti pulis dito. Iso da ati maawis mo ngagpukis. Amin aglabas ti tanainsan. Addan tulat tamayat ngagpapukis. Oo na. Baka mukan na niya trabaho pa itang mo. Kasinsen, sarkak amin Basta nasalun at datao, kunatang arod. Anya ka ti agbisin-bisin. Sadot laang ti agbisin insan. Nala, makamuka. Podno tayo ko na. Ado, ti panggedan no kaya. Banana Q! Banana Q Yudita! Dumagas kayong agmerienda! Kaluto a banana Q ditoy! Banana Q!
May kayo agbananak yun, nana. Ay, mayat Ang damat gayang paglakwanan ni ti banana kyo dito arubayan da Rosa. O, nana. Ala, gumatang kayo. Nalakalaang. Ay, gatuan Day taman nga rod na lutom ditaan. Ag merienda mamut da taaw. Wala. Damot mapaglakwak. Imbag man, tanapanunot mo ti aglako-lako dito eh. Kapilitan nga agpanunot da tao iti pagkwartaan, nana. Ay, wan. Kasta ati agbiag. Ay, nilakay mo nga ay. Napan nagkumboy, ije tsendaan, ije ili, nana. Ay, mayat Adulat tamot kada kita agpakumboy. Sapay kumaata, damat. Matgedan na itang agmalam. Kababain mo kada abirat Rosa, no. Makipangpangan kami la akanayunan. Amam masahay. Ammo ka, day talahang Jerman. Ala, tapno da panggedam. Pada sem masahay. Nay, madi payla day ta panggadan ita Jerman. Keep distance paylaeng gapoy ti COVID. Iwun aya. Distancing paylaeng. Iso atila naturturong matan dagitay masahista. Ora ito pa'y panagpukis. Numabalin kat matipay. Anya lang arudain. Nalain ka nga glota? Ay, nalaing ni bagat ko, Chairman. Ala, padasin nyo tagluto iti uray dwala ang aputahay. Ngam sakbay na, agpaala kayo pa iti order. Tadi kat mabangles ti lutpuin nyo no di malakaw. Ikang kayo iti pagpuunan niya. Ayos! Kaya't ko launay dito, Chairman. Ketangay kunayo, akayat yo ti makibarangay kada kami. Sige, kitaan mi no kasano ang makarugi kayo. Juan Chairman, thank you. Maalamin tumala siguro dagiti 5 anak mi. No, adan to umdas a pamataudan iti pagbiag mi ditoy. Awan mo agorder, nana. Awan kanut kwartada. Kasta. Iswasayang. Naitsendami pa ikat nga rodan jay inted ni chairman na puunan. Kasano pa yung maparwarmen. No, datayo mo laangan timang sida ka dagi jay. Ala, saan abalin Anya nga road. Napo, makilaba akla kumaang awang mo umayak ngagpalaba. Awang kanut kwartada ta pandemya mo. Makabulan yun ton ditoy. Anya nga rin ti plano yun kan lakay mo. Diyak mo akong pipoy, nana. Ay na, permiarigat min, nana. Kumut-kutungak pa yun. Awan makmakan men. Mababain ako ni Jayan da Rosa. Makipangpangan kami latan. Kat anos latta, abalasang ko. Imbagla kumaan, no, maan-anusan da kami mo, da duming kun Rosa. Day talaang nang runa kat adda imot ni Dumeng. Nadaw ko nga raw, nana. Isuan, di kuha ko ma. Oh, anya day ta. Ibagam latta ka day. Sa bagay, ninto pipo iti mangibaga, no, anya ti desisyon na, nana. Tano siya, sumursuro taklaang iti pagayatan na. Di ka maawanan iti namnama bakit? Siyak ti makaamaw. Sa adda dita ni Chairman na nakasaysayat atao. Sanaya, Chairman? Mike. Tay kunada nga rudan, aging gat si bibiyag tayo, saan tayo amapukawan itinamnama. Makalungaw kay tulat ta. Pabasulon mi ti COVID, Chairman. Gapoy ti COVID. Tila nakadandanunan main. Po nagsisina kami, kadagiti anak may. Bakit? Di ka kadi matanagan. Ure ka sa notorigat, agbyag tayo. Basta awan sinukwan. Kasta, gusto ka, awan sinukwan.
Kaya rigan mo't lang di may sa alaban ti panagbiag. Awan sinukwan, malabanan, tirigat. Dam, Apay, mapukpukawan samot tan itinamnama di kasinsin mo. Makaaw-awid dan sa ni Isabela. kanyat ko na ya. Amang ano na o mata kanon kadakwada. Si kalang mo ti pampanunutak. Papainakin kan. Ay, awan problema kanyak, Dom. Ayos! Yahoo! Unak tumot ang makauray tantulatay ti grasya bakit? Hanggang sa naawat na grasya. Ah? Anya nga ta agrasya. Ay, may pantaman dita salas. Damagan ta no anya agrasya ti ibagbagana. Apay ka sinsain. Anyat pa karagsakam launay. Ay na, at na naawat ko ateks kasinsain. Adda ayuda me! Gismail bayaw! Oh? Nagado nga inapaplayak idi kangitingitan ti pandemya kasinsin. Adot na kay ramramana ka di mawatan iti tulong. Kat may saday tuyan. Ay na! Pangrugyan me turi basit la negosyo insan. Impag man, nagasat kayo pala. Talaga amat insan. Awan sinukwan iti rigat kunak tumot. Addalat ta grasya. Basta atag yan. Awan sinukon. Dangata katugangak. Ang dangatan simo ko iti pinasugnod da. Dumi, mabali namin. Pudno nga taaya ti may papan kadagiti ibagbagada. Nga agkikita mo't lang iti langit dagiti agkakabagyan kas kada aggagayem amatay. Anya kita ti saludsod day ta. Awan mat makamo iti husto asumbat day ta sa ludsod. Taawan pa'y matinay padamag anatay sa nagungar. Nga iso ti makapaneknek no pudno wan no saan. Mabasa mo ti Biblia ti may papaniti ipapatay? Lumamati kay ti mabasa iti Biblia. Maamo mi dyan iti sungbat day ta saludsod mo. Wan ang no pinipilosopo a sa ludsod. Kasano mo't ang mapanaknakan dagiti nang isursurat iti Biblia ti maipapan kadagitay. Nakaadayukan. Pakamasulan na kita sa saludsudan. Anya? Ada Biblia dito eh. Agbasa kamot na ko ha. Ano ti maadal mo dito eh. Si Kamat, nagsasao ka. Kaslawan amok may papan iti Biblia. Saan mo takasta ti kahit ko asawin? Manayunan ti ammo ti kahit ko asawin. Ada kami nang iti pambanag saan tayo ang masigurado. Kahit nadaduma, masungbatan, baban ti panagbasa-basa tayo. Sa bagay. Aklunak. Ado pa'y tirumbang amamwak. Iso anas kan natatipan nakigimong, wano pan nakimisa, panagdengag kadagiti sasa o ti Diyos. Babaan kadagiti agsersermon, kan kadagiti manglikliktur. Well, may. Us! Wan mat, kunam ngam dandan ni di ka pa'y maawis sa sumurot kada kami kininanang no iti Domingo. Magkantyaw ka man nga ta. Saan akan tiyaw? Palagip, Dom. Saan tayo nga mo? Amang ano ka ni busanan ti lubong no bigatay. Awan kastay nakasagana tayo. Awan kastay ammo tayo no sa dino titurungan tayo. Tapno saan tayo amayaw awan. Ha? Ay, Apay agisem ka? mayat man timbaga. Ay talaga amayat. Domingo no bigat. Alawoy. Ngam saan pa'y kumamot na panungpalan, ha? Anya ti ammom. Ang mga numadamdamalaang. Maungaw gaya man ti lubong. Iso nga itapay laang. Agkararagtan, Dumeng.
Rimuaran ni Rosa. Anda ka naman ang natay amay masayag iti punerarya. Maglakid din ka mapalubusan matlangan ti panakalamay lang iti minatay. No pa'y kasapulan lahat iti distancing kan panagaramat iti face mask kan iti makilamay. Kaya at least adamat basitan income. Kasla nakalagip nga niya itay ni Rosa. May kawak pa itimbaga na pa nagkararagmay. Ay, salamat kiti adakas ah. Iso na lang. Saan miya nakairwaman ti kastoy. Yung sa ladakas no irwamin. Gusto may. Dila amo. Ang mga lokanimusana ng tilubong di mapuputan. Isalas kenti palagsagala. Ay. Dom, ay kunak tumot. Kanibusana ng tilubong. Saan pa'y? Anda pa'y lang tilubong. Taman. Anda pa'y pagbat-batayan tayo daga. Anya saan pa'y? Kita man. Awanan ti makita akay kayo. Awan babalay. No di kat pasig abat batukan patad akas lawan patinggana ti makita. Huwag nga raw. Harap-rap dagiti tao. Agsisinapol ti daduma. Kaskadat ha. Dandanita nagsina. Imbag at tadi naggayam inibibatan. Urayak lama ang angsan iti irot ti arakop mo kanyak. Huwag nga raw. Ayan na nga'y datatang kananang. Imbag no nakapag inarakop damot akas kadata. Kat saan ta nagsina? Huwag nga raw. No saan da nakapag kinapkap? Agsinsin napol damot itan ah. Huwag nga raw. Takagawad padtukan bakit na. Saan dan sana makapagkita pa'y? Kasta una yung tirungab ni Manang Kiray anakitak itay. Huwag nga raw. Dom. Apay nga agsabsabat ti bukol-bukol dagiti matam. Huwag nga raw. Ala, Dom. May samatan ti saom. Wan nga rod kalaawan nga rod. Ay, naapayan. Huwag nga raw. Ay, Dumeng. Ay, anyat ko amon. Nasyak ka kaday. Huwag nga raw. Dumeng. Anyat mapasbasamag mon. Ay, Dom, apay. ayan tayo. Ay, Diyos ko, agyaman ak. Limpyo kansan. Kunaklano na ananugan. Awanan tilubong, Rosa. Ayan tayo nga. Diyan mo. Agdamag ta kadagiti tao. Kunak-kunak. Awan mo tiyan mo na kita. Dadatang ka nanang. Awandan. Kasano masarakan ta ida. Agora ka. Marikap ko. Anda di ti bulsak ti cellphone ko. Ha? Padasik nga awagan ni tatang. Baring nun ay bulsa na mo tayo cellphone na. Dagam iti bulsak ti cellphone ko. Hello? Hello. Mawagan na amin dagiti
opisyal. Amin nga opisyal. Around the world. Ha? Opisyal ho. Sino nga taday ito nagsasaw? Hello. Mawagan na amin dagiti opisyal. Amin nga opisyal around the world. Inulit na timbaga na itay. Opisyal ho. Amin nga opisyal around the world. Nita, dagulit. Opisyal ho. Hoy, dagulit kamatan niya. Si Katimawag. Kat si kagayam tinaawagak. Di ka kati makaawat. Amin nga opisyal kunak. Di uray man opisyal kalaang ti grupo dagiti babaero kas kada adik. Karaman ka. Nita. Ala, sumurot ka kanyak. Intayon. Ay, sana ka sumurot. Sana kung opisyal ti grupo dagiti babayro. Kas ka dagiti adik. Amin nga opisyal kunagmad. Di mat opisyal ka. Awan. Siya ti chairman ti barangay nagbugsudan. Gayam, nagbugsot ka lang arudan. Oh my God! Ayan, may nga tangay. Napanan mo't nga tani gusteng. Saan ko mo't amakitan. Ginundawayan ng samot hindi nakisinara ki jay. Ay na, sapay kanibusanan lang aro din tilubong, di pa ilang ata nagnakam. Ay, si kanisupeng nga asawa day tay chairman ti barangay nagbugsutan, anya. Awan, siyak ngagpaisaw, asino ka? Apay nga mamunak kat di ka mo't amaw. Ay, siyak ti ex na. Ex kumot. Anya? Di nakapaan. Taimun unaak ngam sika. Da kami ide. Ngam di kam nagkatuluyan. Ta nasigsiglat kamat ngam siyak. Anya? Ay pakpakawan. Diyak lang nagsisiglatan ni gustengan niya. Diyak unay ay ayatin ide. Anya? Di ka man naging di day. Nasiglat launay ni gusteng. Agpaiso day ta. Aggay-gayam tangarutan. Anya? Di nakpagimunan ta adalabs ko. Mapukpukaw lang amin. Diyak amo no adakit di sa bali anay lawan akimput kinkwa na idinarba ti lubong. Ay, diyak matan makita. Ne, agpadatangarod kabsat. Ay, aguray ka anyat nagan mo. Madonna. Kat si Kangay, sigubda ka day tinagan mo. Nagkunakan ka asigundaak. Siyak ni Sofia. Suping ko namlang arod itayan. Di mo man pagbalinan na segunda. Ay, uuwa na niya. Tangay agpada ta mabalin nga intarayan tilalakay ta. Agkuyog tan. Sa pulen ta ida. Pagdaan kadagiti amin nga opisyal. Oray anya nga opisyal. Na? Surutin nyo ti dalan anabantangan ni tinangisid atali. Kumpot kayo iti tali. Tapno mairaman kayo amait tayo. Abore ka. Opisyal ka daw. Opisyalak ti organisasyon ti senior citizen. Ay, uray siya. Siya ti presidente ti asosasyon dagiti tumutong H. Ay, sige. Agkuyog tangarudan. Sumurot ta iti dalan anabantangan iti nangisit. Aladong, nagadudagiti nagkulumbitin iti tali akasla na ipauy-oy ang adimot makita tinakaigalutan na. Uy, opisyal ka no amin lang kita nagkulimbitin.
Sika nga, Dom. Siyak, opisyal tamad. Apay ngay asan data nga inayaban. Kumamad kayo. Da kayong opisyal, adinay raman wino na labsan, dagiti parabaga. Kumpet kayon iti mordong tinaipaw-oy at ali. Kumamat taro sa... Sabay ka na. Binaguyudan, Adom. Ay saan na nakapapati da ito, oy. Nangisit atali tinagkulimbitinan ta. Apay ngay akla at asiningkaw da tayo ti puraw atali itay ada tayo itilaw ang. Di ka nagreklamo, Supeng. Agyaman ka, tapuraw atalitin ang singkaw ka data. Ay, Nay, mayaten, titutugawan tayo. Ay, Akasla tay agin indayo nun dito'y atali, anay banteng itilaw ang. Ay, nagmayat! un nga raw, ngam nakaskas daaw. Naintar tayo na nagtugaw iti naibanteng atali. Sakit maindayon tayo, nga po tayo ipalayog mati angin to'y tali. Ay, nagmayat. Lipaten tan nagijay asawa ta. Nayaw awan dangatan. Ay, saan? Kat makitak ni gusting ko. Kaabay ko kumaang agindayon ditaw. Ay, agi munak siya. Ah, Siyak teoreng. Imun unaak ngam sika. anya, ay salbag ka. Aging ga dito'y ibagbaga pela si Kati Oreg. Oreg na ka ni gustay. Agpasumat. Ay, madiday tangay bagbagab. Kata kayo amin nga atan dito'y labas ti Yuyang. Enjoy your trip. Anya ka na. Enjoyin tayo kano ti trip tayo. Apay, papanan tayo pahinga taaya. Ay, nagadukat apang ipananda ka datayon. Nagmayat lang arudan ti iindayunan tayo ditoy. Hindi ka nagreklamo. Urayan tayo ti bagaji agsasaw asan tayo makita. No asino kit di dayjay ah. Kata kayo amin nga kuy-kuyakoy dita na ibanteng apuraw at ali. Di kayag sigurado asaan na mapugsat tayo ito. Asus, ang mga lumapong sa nagpay so dito pag-indayunan tayo at talay. Ay, kumput ta asa pa eh. Ala, tangay, nakapisto kayo amin ay. Amayaten ti kukuya-kuyan nyo kadagiti na eranta at talingin dayo nyo. Agulimag kayo. Ako reka, busis ni gusting ko day ah. Gustay, ayan mau! Adak ditoy! Iso dayjayan ay ti ex ka. Dayjay ti buses na itan. Lipate mo nga exbaw. Abangan na mapugsat pa ito'y talingayin dayon tayo. Napagbasulang pa'y laang, tiyad na dita panunot mo. Ay, gusti litaw! Na, Sak dayjay! Tay first love mo! dan sa pa'y plano mamakisinub yan. Ay, depende. Pagpatinagaksan dito yung talingayin dayon tayo no kaskasan na o. Agam, iguyod ka. Meeting ka na, Rosa. Agmi-meeting tayo dito yung labas tiyo yan. Anya da ito yan. Nagado tinalinya-linya ana ibanteng atali asaan makita no sa dino tinakaigalutan na. Kat agkuy-kuy-akoy dagiti tao at jar dati agin indayon. Jar tayo tagin indayon ko na ma. Taure datagat mayat mo ti iindayonan ta. Wan nga rod, asino nga tadya mang manmandar ka da tayo akadwa ni tatang. Tsaka mo, mas lawak. Apay akadwa na ni tatang. Allah, da kayo amin nga opisyalis. Dumgag kayo amin. Dumgag kayo amin. Naangay tayo yung meeting dito yung labas tiyo yung gaputa amin tayo kat. Agkalkalautang tayo pala ang gapo iti saan na napagpakadaan apa ng piste kada tayo ti COVID. Natay tayo ay iti COVID. Ay saan?
Saan ako bitim patay tayo? Sana sa mga kubit. Ulima. Kaya di makabasol, nga ure kararwa kayon. Pusis ni Tatang. Tatang, saan tayo iti COVID? Ala doom, agulimag tayo kano. Ayaw awan ti kararwa tayo. Anya? Masapol na masit kanta ni Tatang. Masarakan ta ni Nanang. Aglibas tayo. Anya? Madi na ito yan. May sarsarak ti kararwa tayo. Ado ti mayat ngagpatinag kadagiti pagin indayunan da ataligayam. Sanda kayat ti imbagam panagmimiting, pagmimitingan. Awanan ti maramidan nyo. Si Kalaunay Gustilo! Malas mo. Tadinak na ilasin, sakbay anagkarika nga agbalin nga assistant ko. Aguray ka. Sino ka? Ipos mo gayam dahil nakawikaw ngayon saklay mo di tatunggad mo. Well, ipos ko na ito. Siyak ni gayam mo at aning. Ay, saan ka gayam? Supeng! Rosa, Dumeng! Agpatinag kayon kadagiti talingin dayon nyo! Agpatinag kayon! Patinag tayo, Rosa. Dali tempero na ito. Okay, malak. Tagtagainap lagaya. Domi, mabali namin. Ket kastaw na yan, tidungaw ni Anang. Idinastrekan na ni Budoy, anakabitin nga akin nga to, dagiti karekay na. Ngalingag ni Kamped, tidungaw ti asawa na, ket kastaw na imaten, titaradeg na asimurot, iti asawa na, iti bakanti pailang bodega ti irit. Dom! Nangyari ta? Pumasidig ka nga muna, sa ipanamag ka. Ay, Dom, natayan ni Inso. Ninso mamutaw. Kat no naglako na di kalman ti puto. Gimatang tapay, sana ya? Wan, di mo ka dinadlaw. Akasla nakalanlanay dagiti matana. Kan nakalidliday ti panagsasauna. Uy, ngam nila busis na tinadlaw ka. Tadyak mo't minira ti rupa na. Sa naka-face mask mo. Natayon. Panyating patay na. Na-COVID ka rin? Rumbang ko magayam anak ka quarantine. Asaan ko maarumrumwar. Taawan pa'y lang ti resulta ti swab test na. Anya? Asan na tan? Ang mga no nakaaran na tan? Agora ka, ada resultan. Moruray pa'y laang Imbag tawan password di cellphone na kat nalukatan di ading na. Sus, sabi ko mata, negative ti resulta di swab test na. Anya timpatay na nga. Nagbakal. Nagbakal. Ne. Oh. Apay akasladaan mo, may papaniti pa nagbakal na. Kapag isamot laki, din ti susurati ko. Nagbakal di may sa karakter ko. Anya? Uy, nagbakal. Nabitay. Nabitin iti talina. Nabitin iti talina? Kaya't mo asawan, nakatalay. Uy, tayin talidya amo na. Ala, nagulpit mo't nga amo daytan. Saan na kinaulpit
Tatalaga mo tarumba nga may tali. Tano makabulos kat agsiba mo at karagiti mula ti karuba na. Luklukon nakmat dong. Saan? Pudno nabagkal di karakter di istoryak. Nabitin kat nabagkal ni Budoy Kambing. Dayta ti paglaingam no day padpadamag ko tunggal rumara kiti bigbigat. Kunaklano tao mo't daytay bagbagam anabagkal. Dita ka man langan. Nay, papanamon nga. Luto ko tinapan ko ginatang apamigatan ta. Ay, sige tagsuratak pa Ay, namay saak manan ni Rosa. Anya, nagbakal ni Insaw ang mamuto. Wala nga problema na ya. Nakaragragsak na dyan no dumagas. Nangurunan no ado tigatangan ni Rosa aputo na. Ay, ado ti saan na paya kayat ti matay. Ang damot na iti kayat dan ti matay. Kat agbakal da. Hanggang ninsaw. Anya tatiga po na nagpakamatay. Ay, namunat ang makatugtog lepak manin. Ituloy ko kit din tayo sursuratek tak namalpasin. May salang eksena na ito yan. Huston to, nayaban na ko ni Rosa ang mamigat kamay. Pastikan, awidan tipungan, tatarak ng tikinan, kuno tidak duma. Hangam siyak. Agilan aklang. Oray ka sa pas kumatan di istorya. Saan mat asyak ti officer of the day ita? So nga oray dumaw asak to rin ton malmalimay ni di barangay hall. Iridap ko kiday. Malam tumot nga na sumangpat ni Rosa. Tamay masayag ti bangkay ni Inso di punerarya. Ado ti asikas muna ka ni Nana. Burpulcha ka niya. Apaya nagpakamata ni Inso at nakaragalag sa katao. Yan. Saan anatay iti COVID? Nagpakamatay? Ay. Mamatumat ketika ni Rosa tiga po na. Sigurado. Pag sa salita ang dagata tidak bersama. Eridap ko labit. Buto kayo dito man. Dito po tao. Insaw. Okay lang kagawad. Uray puto tiyawag yung kanyak ta. Mamuto akmat at talaga. Expert man. Tiyagluto iti puto niya. Kapilitan na kagawad. Nadinak ba't tulungan ni bakit ko kadagiti lot-lot-wak a puto. Apa yan? Handa ka na umat bukod na negosyo. Iso day jay. Agi sol-sol-sol matan. Anya? Sa bali mo, tila ko na. Uwan kagawad. Insursur na mat Dila ko na. Agino na kami nga agpaibos. Anya tila ko na ya? Ako bibing ka. Dantanimat ka magpada tila ko ya. Agpada masaram sa weno mameryenda kagawad. Agpada mabali na pamigatan latan dagiti saan na nerwam ang mamigat itin na poy. Oo na ya. Iso masurunak.
pamrayak lang pagipapasan ti lutok aputo no ka. Apay nga, pag ipapasam ti lutom aputo. Ti kayat ko asawan, malabsak ti asukar na no daduma. Wenno saan, malipatak nga ikan iti yes. Aya, No daduma, masobrak mo. Iso masurunak ni bakit ka. mandi ati kastain so. Nang runak at makan tinegosyo yo. Pagsaritaan nyo, tag tinulong kayo. Saan ka ta kanya-kanya? Kanya-kanya kami kagawad. Iso magsiluto mat iti kanan na. Magsigatang iti luton na. Madi di paket kaskala nagsinan, no kasta. Addan sakit parikot mo, Pina. Sa nga basket pala day tala akum abibing ka nga minto ka umamatan di taalsaw. Una na, nabanog ako. Asaanak mo ta, nabanog. Ni, kasano day ta? Sa anak pailaan nagisur-sur-sur, nabanog ako. Unggayan. Alaan nyo da ito ta meriendaan nyo kin ni Chairman. Ni, nakaon-unamot tin anak lako nila kay mo iti puto. Sana bali, tajak ilako da ito bibingka ko. Libre. Anya? Ni, kasano ka nga eh? Tay po una maun, kan banog mau. Ay, sana bali. Anwak ayat ti kwarta. Katjak mat maitugot no mataya. Anya? Ala awatin nyo ti bibingkak na na. Naraman da ito ita. Napnak iti rikadaw. Pina. Ala ka din nana. Para kada kayo kini Chairman da ito. Pakalaglagipan nyo kanya ako na. Si kamat, Pina. Itagasak mat darusak ang duming iti merindada. Uray ni inasak ka, ikakmag. Anya? Hala, awatek Narigat ka no pagkadkadan ti grasya. Ay talaga, anana. Sungawatan yon. Dituyak pa lang ha. Bayan nak pa lang agtugtugaw dito'y alsong yo Inanak man labi Narigat mo, no da tayo kit din ti mapan mangdamdamag, no da problema da. Nang runa katagasawa da. Ngam nakakaas iti lang ni Pina. Awan mo timbagbaga na problema da kan lakay na. Awan? Ngam ni Manduming tinakasao ka no kini Rosa. Adda ka no imbaga ni Inso kini Dumeng. Anya timbaga na. Kasuron na ka no ni bakit na. Isu nagsina da iti negosyo wano pagsapulan. Nagkanya-kanya da iti lutuan nga ilakaw. Kasta? Un ka na Yakmat ngamin nagdamdamag itayan kin ni Pina. No apay akaslahan na bambanog launay ako nana. Gagangay tagisursur iti lako Mabanog ka talaga. Naimbag kumaano nagisursuran kat saan pa'y maut. Ada problema na no kasta? Isu nga road. Kat madanagan nakpaikit din. Uray kaskasano, uray no saan tayo kabagyan ida, akat makapadanag mo. Ayun nang runa kat siyak mo ti Chairman. Ay pakasaknak mo ti da. Iso nga, naktuman ni balay da. Katuan ang mga numabain dala nga umasidag, ang mga ibaga iti parikot da. Iso asikan ti mapan. Awan sa mo tao Dumeng. Da siguro, saan mo ta nakakandado di tiro artirikap? Agtuktuk ka pa'y nga raod. Maldaway. Saan sa mo ta nagisursur ni Pina? Oran Inso. Diyak napalabas ang nagipukpuk ka iti puto. Iso saan sa mo ta naglakaw? No. Nakaturog da pa'y lang ata. Yan, dahil tala, amang makasingatay kita
Agtuktok ka pa'y maminsan. Nawan lat ti mangilukat, pumanaw dan. Narigat no makaistorbutan agpaisaw. Ay, yan nga tayo. Ay, pasensya ka yun. Gayam, chairman. Pahipina. Kusok-kusok tibok mo kan. Agsangsangit ka, mate. Pahipina. Ay, agbalbal ko tak, chairman. Pagawad. Pasensya ka yun. Ay, sumrok kayo Ada ka di problema yung kanlakay mo? Ayan ninso aya. Awan, nagawid ija ilidan. Nye. So, agbalbal ko ta. Agawid ako mamot ija ilimi Awan mo't awid ak akabagyak ija yun. Ay, anya. Nawash out ti purok Mayday. Adan, napigsa abagyaw. Nairaman nawash out dagiti babalay may. So, awan mo't pagawidak. Ay, ewan gayam. Kayo Taya ituloy ko ti agistorya. Ala, sumrek ta duming. Dumngag taman iti istorya ni Pina. Day tati pakasaritaan may manipod ng rugi ti kube. Kimaro. Imbag medyo nawayan ti agbiyahe. Iso aday jay, tinakyasan na ko na. Gapo ta tinakyasan na ka, tumakyas ka mo tayo. Kapilitan chairman. Sadino mo tati tumakyasan. Awan mo't papanak. Paingami na tumakyas ka. Panawam ka ti balayaon. Unyag pa Supina. Saan mo na panawan ti balayo Tabaring mo. Ay, kasano ajak panawan dahi ti abalay. Kat umabutan iti 50 mil ti saan mo yan nabayadan nga banga. Kayo dito. Kung namin man, nagatang nyo na ito, iti may kinagyan. Saan? Agab-abang kami. Patakyasan na kami, ti nakagatang. Kasiyak pa'y. Papanakon nga Nadagsan mo't gayam ti problema dagi nga agasawa. Ngaroon Nagisorsor ni inso itilako na. At nakaragragsak. Uran lalayayog ti mangipukaw dilako na. Kaslawan problema na. Ngem kabaliktad na mo't di asawa na. Ipadawat na kanupay dagiti lako na adina mapupuutan no ka. Tagayam, nagadumot ti utang daasan dan na mabayadan. Tirigat na. Intarayan samot na ni inso ni bakit na. Binaybayan na nga tan. Ipabukod ng samot na kan bakit na ti problema na. Day jay ati made. Kaasi mo ni Pina. Ay, pampanunutek no kasano ang matulungan tayo ida. Ora, tulungan tayo ni Pina, Chairman. Nasayaat mo? Nay, anyat mapaspasamak king kakagawad turya. Uray lang mabalin na silwan tasong mo. Kasano? Tila ipagpabasol dagiti kabaranggayan kada tao. Anyamanan. Umanay lang ising-singir daday taktupad. Apay ka no, mas no, ti makaaw-awat. Ising-singir da pay laang dagiti ayuda, idi anapalpalabas. Awan kanut na aw-awat da. Buisit kon. Kasi di kayo pala narawamot kagawad turya. Basta awan madingin naramid mo. Awan rumba nga pakasairam. Baybay amlat na iti agreklamo. No di da yuman dito yung mismong opisina ti barangay ti reklamo na. Katun ba't? Makiapapakagid din. Awisip ida dito, tagsasarita tayo. No, pagsasaritaan na nasayat. Maurdos magkati amin, ngawan gusot, winuriribok, babay niti panagtugaw, nagsasarita, iti nasayat. So abay amida,
No, di daya sadag dito iti problema da. Salbag kiti. Kahit kasano nga ro din ni Pina, no kasta nakautang gaya man iti abang da, sakit papapanawan di aking balay. Dayta ti pagsasaritaan da tatang iti barangay hall. Adamot ko mon kontra iti kayat sa ti kaaduan a barangay officials. Taasino ka no ni kadimanan kagawad turya. Unsa? Oh, saan mo tamaw awatan ti ugali da di kagawad? Adaga po na, no apay akagura na ni Pina. Kabagyan na gayam ni Inso, siyempre isakit na. Ay kasta. Naimbag ni Inso tapi manawan. Saanan ang makipagproblema kan ni Pina kadagiti utang da? Dayta nga rod, sumangpot sa kano ni Inso. Ta iso nga min tinagpirma iti katulagan iti panagyanda iti dayjay abalay. Mutlagayam. Alagat maornos da mutla siguro. Dayta a problema da nga gasawa. No saan lakit da mangiruruman mo ti aking balay, akit mapagsasaritaan dati problema da, nasayaat. Tinapatag, maornos da nga gasawa. Tidakas, kontrabida nga rod ni kagawad turya. Makibibiyang kano, nanang. Puto kayo dito! Puto! Dito, Encho! Puto kami dito, Talaga dito'y barangay hall ti damo at tinurong ko, chairman. Mayatan! Anya ti mayatan Inso. Da kayo kadikin ni Pina bakit mo? Uwan, kagawad! Bibingka! Matanggal ni ti Bibingka! Ni. Ayos Pagkuy-kuyog kayo? Uwan, kagawad, ayos kami! O, lakay. Idisumon aday tay nasiwam aputo. Ibat siyan tada chairman iti merindaan da. Uwan, bakal. Ni. Ta? Ni. Sus. Nagadumutin dito ang supot mo, Incho. Basit lang. Ibingayan da kayo iti ganansya mi, chairman. Pagyaman may matan kada kayo. Pudnuti ko na ni Inso, chairman. Kagawad dumay. No saan ada kayo? Ang pala ko matiturong ti panagasawa may. Aday tayo, chairman. Pakat, tay bibingkada matan. Yawat mo. Day tinay. Nakalasin asigo din. Para kada kayo, chairman. Kagawad. Agyaman kami. Hanggang sana naskan nagiti kuman kayo. Iso pa ang marunong yaw. Ayos kami kagawad. Bakat, intan. Hani may love susui, tantan. Kami aglakon, chairman kagawad. Puto! Bibingka! Puto! Salbag ni Ayat. Puto kayo dito! Anya na nag-sweet da? Te Inso kan, bakit namot ang tinatagtagainap ko? Ay, ano nga tang pweso, patay ni Insaw. Domi, mabali namin. Nay, anya na ito yung naawat ko ang message. Nagkapumot iti Supreme Court. Anda ka darum ngayon pila ti group of scientists ngayon doluan ti may sa senador ti Amerika may papan iti bakuna kontra COVID-19. Mati na ito no mabasa na iti agmadmading agpabakuna addan asandang agpabakuna. No palso na iti kakasti a mensahe amay warawaras iti social media. Apa sana bantayan lang iti masiknan iti gobyerno. Tadi dakat bang dadal. Ito'y tay kapem, apo manurat. Thank you Sige, idisumpa na ni talamisita. Okay.
Kanyan apatag day tabas-basaan di ta cellphone mo. Tadi mo pa italyawan to idasar ko akapem. Analisarek ngamin na ito, na-forward kanyak ito messenger. Anya day ta? Mangdadadail manan kada kayo barangay officials. Saan? No di ka't mangdadadali tintiro alubong, gapit agdama may patpatungpal nga order. Anya nga order? The COVID-19 vaccine. Day ta manan? Awan day ta. Mangkulkula iti na urnos nga utak ti tao day ta. Mamati ka. Rosa. Saan kit den? Amok day ta Tadamot na i-forward iti cellphone ko. Basta? No nalaka ka amamat pati, agnervyos ka adagos dito'y Nang runa no nakapabakuna kan, aging ga iti may kadwa. Ngam no di pa'y nagtang ti schedule mo iti may kadwa atudok, ay medyo agpigargar ka matbasit Nay, at adun sapay ket iti may pagbagamon ngam siyak may papaniti COVID. Dayto, iti pamanaknak nga adumot ti Ma'am Amwak, kaputa wide redrak a tao. Wala niya. Kakaidam na iti magazine. Sa bali lang na kita'y pocketbox. Taday tangarod mo ti habit. Pag-aayat ko ti agbasbasa. Taado ti mapidot ko nga adal, babaan ti panagbasbasak akanayon. Nasingpet ka talaga. Sigud mo ta nasingpetak. Itala amam. Ay, saan mo kede? Daytay bagbaga na dita adwa alawas lati kapaot dagiti addaan sigud a sakit nga agpabakuna. Ay, awan dayta. Pangdadala kunak. Basta mo ti pamatik ididamo. Ngamita. Narigat ko nga ibalikas. Lupay nakasaysayod mo't nga ibagbagat ay panunot ko. Anya? Ay, agsasaukan, itijak maawatan. Sige man laangan. Igupom ta kapimon, tadi lumamiis. Anyakit din ni Rosa. Agruwa mo na. Lat-lat na panawan na kung oray kasarsarita pa lang. Imbis ko mga isumat ti pagdamagak no anyat iluto a pangrabya. Anyat ang dama natin kayem ko na pulos di mapagkudkudan ti awis na. Nagmayata na may diso ti bukot itinalok na nga sofa. Sana mapuna si ti panunot ko na ito yan forward dito cellphone ko. Sapay, nakapabakbo na kami matay. Majority killing ka, no? Di ka no damo atudok. Agarup 8% ka no, nagiti na tayo. At nagiti mat survivors, kalpasanti may kado atudok. Agpaot na tibiyag na, aging gatdwa, wano, talo at awalay. Ay, di pa ikat maakasan ng tintiro alubong iti tao. Mapisti nga raw, dang iti tao iti sangalubungan, kalpasanti ko na at talo at awan, manipo dita. Asyaro, lukas na bilang. Dumatay. Huwag di matay. Eridip walay. Yupay na ako. Sapay ko ba? Na makariingak tupay.
tong ni President Duterte? Nay, apay manang bigot. May balod ka no? Tisan ang nagpabakuna. Anya? Ay, kaano pa nito sayang gusang? Rabak na lang na jay. Awan mo tinabukal alintag kasta. Isumot ti kunana? Apay nga minasaan nyo kaya tagpabakuna. Anda pa'y magpahabol. Ay, awan. Takderak ti pinirma ka sa anak ngagpabakuna. Kitiso saan na kayo apilitan? No, sana maklon ti konsensyayo. Ay, talaga saan? Panagrik-nak kaslaklag pakamatay no kwa. Anya? Kuna jasin mangpet, aminsahi dito yung cellphone ko. Amatay, sakbay amagtang ti 3 taon kalpasan ti bakuna jay nagpabakunan a tao. Kunamat dagiti agpabakuna. Makovid kami asaan amabakunaan. Kat matay kami, umununa kami amatay. Wala, tawan protection niyo. Agpapada tayo mutlang amatay. Imbag ka normal, ti papatay ko no bilang, ay, da kayon ngay. Kasano kaminto kadagiti mabati Numatay kayo amin in 2024, Anya, ibagbaga mamatay kami anabakunahan in 2024. Wan, 3 taon tunti na palabas manipo dita. Dinto ta siya. Ay, siyempre, agan anadak. Tapno, sana ka makubay. Todo face mask, kan face shield ka. Tapno, sa anak ang makubid. Iso, may sakto ka dagiti saan pa'y amatay. Matay kayon to amin ayin. Kasano day ta? Pudno nga ta? Adwawo no talula ataon ti panagpaot tayo nga agbyag? Nagkuna. Ni bigot. Ipangpangas na ti saan panagpabakuna. Kat no matay tayo amin in 2024, isunto ka no lang ti maysa kadagiti mabati as ibibiyag. Anya? Wan! Di mat adagwarwaras iti social media. Amatay amin dagiti nagpabakuna kalpasan ti 2 wenno 3 altawan manipod pa nagpabakuna da. Tulapat patsim. Ay sos kaslag paypay sumut dayjay ket ta siyentista kano pay dyan nagkuna. Siyentista kontrabida? Dapay doktor amang kontra. Kas gela timpos na tapnot adda mariribok ti panunot dagiti tao. Ket isuda pa'y maksay at tao dito lubong. Day tangarod. Awan ka no sirbe jay bakuna taamangan no adan tumatay iti atake iti puso ditan. Gapot ka papanunot wano panagdan. Ay sigurado madipres ti daduma. Kita mga noon unaan ti 2 atawen winutalo panagpaot lang ti biyag da kuma. Dita, madipres ta. Lakit di Ado, timang kitali ti buko da biyag asaan da kayat ti matay iti COVID. O di kat nakarkaro da itan. Taur orayin tayo lat pa nagbugsot tayon. Dula amin. Madanagan unay ni Nanang Yaw. Apay ka no, tatang? Gaputa nagpapakuna mabutbutengen gapiti na itikskin kwa na panang butbuteng. Diya ibagbagada ataning tibiyag tayo, anabakunaan. Uy. Apay nga minapampanunutan da. Ni Apo Diyos lang ti makaikadang iti ipapatay tayo. Day taman. Ibagam ken nanang mo day ta. Nakalipat nga mineng ka. Di uray man. Anyat araramidan tayo no saan tayo pa'y akan nito. Saan tayo pa'y amatay Kastamot ti ibagbagak makipin na pilit mo. Takasanaw, talaga ngamin adi na kayat kumatagpabakuna. Kasla na pilitan, gapiti ka na panang babalaw ko.
Sumat lagayam Iso matay tayo amin na nabakunaan. Di kat mayat, tagigiddan tayon. San aya? Tatang, makapagkukuyog tayon. Day tantay mabasbasak iti sango dagiti dadduma ari daw ti dadduma. Nga, anya. Tay kunana, a family that prays together stays together. Malagip ko mo dita. Isa pa saray mapunas ti nervyos ko. Pampanunutag no anyan to nga tatila nga dagiti tao nga gigiddan na matay. Nay, apa yan? Saan nagaputan? Nabakunaan kayo na kunamulan landok kayo na sa nakaptun ti sakay. Di kay pa'y ag-face mask mate sa agdedeket kayo dita. Talaga mo't asan kami na makobit inasak ka? Nabakunaan kami. Uray awan distancing ina. Mabalinan ka da kami ang nabakunaan. Da kayo saan nagpabakuna ate delikado ina. Usatok na. Ay, saan da kasutilan? Uray sana ko na nagpabakuna. Tamatayak mo't lang. Iti mabiait. Nung ngay saan kayo pa'y amatay, itinamnamain nyo nga edad yo. Ay swerte ka. Ay, da kayo nga. Nupunaw, jay kunada. Talo atawon lat panagbiag yawn. Sige pan. Kunada la day jay. Makiday, pang paborda kadagitay solpeng. Akas kada kayo, inasak ka. Ay, uray bakbakita nakasulpang. Kabakita kaon. Ay, sayang lati ibakuna da kanyak. Iswa, saanan? Para lakadagijay dagduman. Nga, kunaya kat, adapay kurang na lagbugsutan. Kat, nakipilpila pa yung laang, ta agpabakong na ka na. Isuda. Agam, siyak nga rudan. Ay, matayak to, malano bigatan. Amangan no inton madamdama. Ay, saan ina? Matayak ka, no didak pa'y lasardagan. Ay, humanaw kayo dito sa ngutisyon ko. Nanay, papanawon da kami matanina. Gabaw, tapag high blood yung daklang. Iswa, humanaw kayo. Salpag kayo. Good morning, kagawad. Kasta mo Anya na dita? Dagito'y lakok adaeng, kas kadati na pa. Gumatang gayon. Maya na. Nagisur-sur-sur kan? Imbagla pangalan iti gatang iti bagas, ti maganan siya Uwan mo Kasta ti agbiag. Aggaget tayo no kasta pandemya. Awan nagsadot-sadot tapno saan na tayo ngay tarayan ti lamaw. Dahito ti pasar ti nga gasot a pisaws. Ni, nagbasitay. Apagisumot dahit ta akaado. Sige, sana ko na tumawar. Ay so pa ganan siyam di tawar ka. Ay, thank you kagawad. Mapanakpay. Daeng! Bilibak mo iti dahil tao. Kampanya talaga asana nagpabakuna. Kung tudupes mas naka-face shield lata. Nguray na ibagamot tayo. Ang mabalin latan ti saan nga agaramat ti face shield. Ado nga min ti masikuran iti face shield na makasali. Nangrona no agtrabaho da. Malaksi na maparigat na iti mata. Nagbalin na nakus daw ti panagkita. Ada pa ya malapdan ti panaganges no pa. Paisaw,
mabalin mi maten, di saan nga gusari ti face mask. Tsak may waksi di bagbaga na iti kumun kontra ti bakuna. Na, di mo't inasak ka na itakas tao na ti widawid na nga agturong di ti barangay hall. Apay nga ta. Ay, uray, wag yu itan ka dagiti agswaswab. Test kagawan rumain. Awan COVID ka. Nagkunang amin ayang, handa COVID yaw. Nagijay, naglalastaw nga nakakwinta si Tikas na passport iti aglugan iti aeroplano. Sino da? Adayamad agkwinkwintas iti passport iti nagbugsutan. Ay, di mo makikita? Abay, di mo ikwintas na kita'y passport siyaw. Nagpakuna. Dahil dyan, ti bagbagaya passport. Kuwan, kunani si ka, dandani ka nagnagan ka, nagpa-picture ka no pa, idi tuturukan da. Ta imbaga na, nga isaw, ti ipakita na, nga ebidensya, ijay anak na, nga da ijay abroad. Tapno, alaan na ka na, ijay. Pwe? Agabroad ka na, agabroad. Ay, palawas, jay salbag na, jay. Inasak ka. Parang kayaw. Anya jay yuman niya problema yu itayan? Ireklamaw, tagi jay kapada yawan nagbakuna. Ay, darum ko idan, tay bagbagada, nga da COVID ka, nga uray awan. Mamit lang ha, i-record ko dito. Isurat ko kung ako ma. Yaramidan to niya, sekretarya, isurat mo no imbitasyon. Agsasango kayo, karagi jay, ireklamo yaw. Uwan, aglablabos dan. Ha? Awan COVID ka. Mga no dagi jay, ti ag-COVID. Kumusta ti Riknam lakay? Ay, anya arik na. Riknam bakunaan Nalpasan ti maikadwa at tudok ta. Mayat panmat karkar na marikrik na ka kasi ti ibagbaga dagiti daduma. Kauray siyak mag. Sabagay, sapat ngami ngagpapada ti salunat wenno bagi ti tao. Ano ti naipadabag ana tay kalpasan ana bakunaan. Mabalin nga da sakit dagijay. Kastamet ti kunada. Ay, jak kumakayat kati agpabakuna iday. Ngam isuntumot la matay da tao. Di, awan problema. Sumad, agtong palatan da tao nawan pakabasbasulan. Akas ka ni Sakka. Mapababasulitan nga isukanot nagyakar iti COVID. Kadagijay, nakakwarantine, nakabaranggayan. Maruray ti resulta ti swab test ni Nasakka. Kitam kaklaang. Ang mga no anyat aramidin na no ti resulta ket positibo. Ay, sapay kumaata negatibo. Kasimot ni Sakka, makwarantin no bilang. Tanay, bakit nakas kanyak? Sa katawan kabalay na. Ay, wala. Urayan tayo ti resulta. Bigatan dom. Kunam amasapa ka nga digos. Bumangon kan Well. Ay! Daytoy! Ah. Di tayo Sakka! Ay! Negative kiti COVID! Negative! Di swab ka! Da kaya ang kabaranggayan! Awan COVID ka! Negative! Di swab test ka! Negative! Di swab ka! Amuyaw! Ay, sus. Ay, himbag ta negative. Delikado. Mautan, di ba kahit? Anya, ay, inakanawaan. Rautan nan dagiti na bakunan anang ibagbaga anak COVID. Kat isot nang yakar ka dagiti na positive. Negative. Positive.
No, pila may tagtaga inop ko.